Hai guys, waktunya nonton dikasih kalung mutiara tapi mutiaranya disuruh ngambil sendiri di dalam kerang guys uh dedi ada-ada aja aku dikasih hadiah valentine kalung mutiara guys kayak gini nih tapi ini masih kalungnya aja guys nah mutiaranya itu masih ada di kerang di dalam kaleng ini guys tuh guys kelihatan kan kerangnya ya udah deh biar kalungnya jadi bagus kita ambil mutiaranya di dalam kerang sini ya guys pertama-tama aku siapin wadah biar nggak belecetan terus aku mau pakai sarung tangan guys Jujur aku agak geli guys, takut amis gitu loh. Sama ini kan aku nggak tahu dia udah diawetin berapa lama. Ya buat mengantisipasi aja biar tangan aku nggak gatel-gatel. Ini pas aku buka, aku jadi keinget kayak mau buka kaleng sarden gitu guys. Aku masih nggak percaya loh, masa di dalam kerang sekecil ini ada mutiaranya. Langsung aja kita buka guys, tapi ternyata keras. Jadi ini sedikit aku paksa dan aku remekin guys. Dan ternyata bener dong di dalamnya ada mutiaranya guys. Wah seneng banget kayak nemu harta karun aku. Nah kayak gini nih guys mutiaranya Kita cuci dulu ya Kalau udah sekarang kita masukin ke dalam kalungnya Dan ini langsung aku pakai guys Ternyata kalungnya bagus banget Guys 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 tebak deh ini apa Penghapus Miniatur boneka kak Blind box mini Tetot salah semua Ini adalah lipstick mini Lucu ya guys Yuk kita unboxing Kita lihat dalamnya lipstick beneran apa bukan Duh ini bukanya lewat mana lagi Susah banget Kita sobek aja lah ya guys Nah nih guys Ih mungil banget Ini katanya bukanya tinggal ditarik aja Wah ternyata harus hati-hati guys Ini aku cium-cium kirain ada wanginya Ternyata nggak ada Marki cop Mari kita coba Jujur waktu beli ini tuh aku nggak milih warna lipstiknya loh guys Tapi milih warna wadahnya Aku pilih beruang yang biru Soalnya Cece suka warna biru guys Tapi ternyata warna lipstick Lipstiknya gonjreng gini guys Kayaknya nggak cocok deh buat Cece Bener nggak? Oh ya guys, nanti kalau mau nutup harus hati-hati loh guys Soalnya lipstiknya ini gampang penyok dan patah Kayak tadi waktu aku buka nggak hati-hati Ternyata tutupnya udah kena lipstiknya guys Menurut kamu Cece aku kasih yang ini Atau kita beliin yang warna lain ya guys Kasih saran dong warna yang apa Guys tebak guys, aku punya gantungan tas bentuk hewan apa ini? Kura-kura-kura Yakin? Hah kok bisa berubah? Iya lucu ya guys. Jadi ini tuh gantungan tas 2 in 1 guys. Sebenarnya pilihan bonekanya banyak, tapi aku milih yang ini soalnya lucu banget. Dia bisa jadi kura-kura dan kalau dibalik dia bisa berubah jadi landak. So cute kan guys? Boneka kalian bisa dibolak-balik kayak gini juga nggak? Nih, aku balik lagi, dia berubah jadi kura-kura lagi. Lihat tuh guys, matanya kura-kuranya. Kayak cece sama ade kalau lagi minta mainan. Duh ini mereknya ngeganggu, aku potong dulu ya guys. Oh ternyata mereknya Flip Azu guys. Nah ini loh pilihan bonekanya ada banyak kan? Punya aku yang ini. Ini ada yang lucu juga guys, ada yang Katy bisa berubah jadi doggy. Terus ini jerapah jadi gajah. Dan masih banyak lainnya lagi. Sekarang aku mau pergi pakai yang kura-kura dulu ah. Next time kita beli lagi yang bentuknya apa guys? Oh my god, tadi pulang dari sekolah malah bawa hewan kayak kecoa guys. What is that? Astaga, apa itu, Dek? Kecoa. No, no, it's a skin kada. Hah? Hewan apa itu? Skin kada. Emangnya dia dapat dari mana sih? Coba-coba taruh di sini deh Ya taruh situ oh, Ih guys aku penasaran loh Ini tuh hewan apa sih Kumbang Lebah Ya hampir mirip-mirip gitu sih guys Tapi ade tetap ngeyel Kalau ini tuh namanya skin kada Kata ade ini tuh cuman skinnya doang Alias cuman kulitnya aja tapi waktu hidup kira-kira dia hewan apa ya guys? Ini aku coba foto dan cari di Google. Terus munculnya hewan ini guys. Oh pantesan, ternyata dari tadi si Ade bilang skin kada skin kada itu ternyata Ade mau bilang kayak gini guys. Skin Kira-kira bahasa Indonesia-nya hewan apa ya guys? bikin kartu ucapan dari penggaris ajaib. Seneng banget deh bisa nemu penggaris jadul ini. Siapa nih yang masih punya penggaris ini? Dulu waktu aku masih kecil, penggaris ini sempat viral loh. Soalnya penggaris ini itu bisa bikin macam-macam pola. Ini sambil aku coba di kertas ya, guys. Soalnya aku agak lupa cara bikinnya. Kayaknya gini deh ditaruh di sini terus penanya kita masukin ke dalam salah satu lubang ini terus tinggal kita puter-puterin aja ngikutin lingkaran ini ini aku coba pindah ke lubang lainnya biar kelihatan aku pakai warna yang berbeda guys Tara lumayan berhasil ya guys percobaan pertama sekarang aku mau latihan lagi biar tambah lancar lihat tuh guys setiap lingkaran dan bolongan itu menghasilkan pattern yang berbeda-beda nah kalau udah lancar sekarang kita bisa bikin bunga buat kartu ucapannya ini aku bikin beberapa bunga warna-warni terus tinggal kita kasih tangkai daun dan ucapan. Ini hurufnya aku juga pakai yang ada di penggaris, guys. Aku bikin tulisan happy birthday to you. Oh iya, siapa yang ulang tahun nih hari ini? Happy birthday ya.